Selamat datang mahasiswa pada sesi 2 mata kuliah Pembaharuan Pendidikan TK. Sesi 2 ini akan membahas tentang pendidikan TK berorientasi akademik versus non-akademik. Pada pertemuan atau sesi 2 ini, proses tutorial akan berlangsung selama 120 menit. Pada kegiatan awal, mahasiswa difasilitasi dengan sumber belajar berupa PowerPoint dan link yang berhubungan dengan materi pembelajaran yang harus dibaca dan dipahami secara terlebih dahulu selama 30 menit. Kegiatan selanjutnya, tutor menyediakan forum diskusi untuk membahas hal-hal yang belum dipahami oleh mahasiswa dan menyediakan link yang digunakan untuk menambah wawasan mahasiswa tentang materi. Pemahaman mahasiswa pada sesi 2 ini akan ditindaklanjuti dengan mengerjakan tes formatif dengan durasi waktu yang telah ditetapkan. Kegiatan sesi 2 ini akan diakhiri dengan pembahasan jawaban tes formatif serta penutup dari tutor. Semoga aktivitas pada sesi 2 dapat berjalan dengan baik dan lancar. Selamat belajar.